When daytoy subject individual tayo, it may isang barangay official, barangay kagawad ditoy ili tayo ditoy piddig, ket nabayagen nga under surveillance suna, ket idi na minsan nga nadaras ket na-monitor mi nga naglako suna. That's why we conducted a test buy that moment. However, it resulted positively ditoy tao nga nagatangan tayo so ket titagaro din nga naiwayat daytoy anti-illegal bypass operation tayo itay lang bigat ket naalaan tayo so na iti ah, drugs garod in his possession kadagitang kanito Bombo J. Okay. Anat kinatao na that is subject Apo Hepe. Awen, they took it formerly a drug surrendery way back 2016, July 2016, during the time nga aduunay ti agsusurrenderin. Ket nag-attend pa dito dagiti community-based rehabilitation program. Ngem ken at the same time, so nakit may isang membro iti barangay council dito ili tayo nga pundig. So haan mimit nga ekspektaran nga kasday ngem kunakmet karod awan iti mabalin ta nagusar-usar man sunan at the same time ti madipay ket aglako suna itoy ili nga pitdig. Ano nga barangay iti nakaiwayatan datoy bypass operation sir iti barangay Metlaing kadi nga pagtakeman na kas official ti barangay Apo Hepe. Naiwayat ditoy bypass operation ito'y barangay Suksuken, ito'y ili tayo, ito'y ili nga piddig. Ket ditan nga naalaan so nati almost 6 sachets iti suspected shabu with a standard value or standard drug price nga kun kunatayo amounting to 6,800 pesos as estimated value kadagiti iti possession daytoy natiliw tayo Apo. Okay. Is it true Apo Hepe nga dating nga naso nga subject ket maibilang kas may isang high value individual? When usto data kasi dagiti barangay officials, government employees nga kun kunatayo lalo dagiti barangay kagawads wenno da dumapay nga nakatugaw iti gobyerno is considered as a high value individual. Nalalon ta former paiso na nga drug surrenderer ako. So adda so na iti listaan iti high value individuals ngem kunakarod daytoy action taken na which is violation ti Comprehensive Dangerous Drugs Act iti Philippines which is 9165 in pushing kin selling daytoy ipila mi kanya na. Okay. Gabot na maibilang kas may isang official ti barangay dati Apo Hepe adda nga ti posibilidad nga adapay iti kadwana iti uneg ti barangay nga gusto usar wenno aglaklako iti illegal drugs When garod ti PNP piddig ket naigit nga mangbanbantay kadagiti hanlang kadagiti drug surrenders tayo no diket as a measure tapno met nga maprotektaran iti ili ket karaman pa yan kadagiti suspected individuals be it barangay officials or government officials dito ili tayo nga piddig tapno mawanwan iti linak yental na lalo tatakit ongoing iti strict monitoring dito iti piddig isut bilin ni Apo Mayor Honorable Georgina Guillen nga itultuloy mi iti activities both on education campaign kin operation campaign lalo ta kadagiti ammo tayo iti kabangi-bangi ili kit adumit iti matiltilumit lang in relation ti proliferation manin ti illegal drugs iti pagilyan tayo Apo. Okay. Nakunam dati Apo Hepe nga malagsit ti panagusar na dapat iti panaglako na iti illegal drugs. So adda kad iti impormasyon tayo no lid tayo no kasanot kalawa iti subsuplayan na iti datoy nga subject operasyon. When ongoing iti additional further investigation may kadaytoy nga kaso ngem within piddig at datin monitored min nga area of operation na that's why naaramid daytoy nga operation tayo kanya na ngem kunakarod agtultuloy iti panang investigar mi tapno maamuan mi pay no
kasano kadakkel iti area of operation na kenno sino dagiti pagalalain na dagiti supplies na Bombo J. Okay. Sir, datang gundaway, kamusta metin? Ito'y subject, apaman nga inarestar tayo, kamusta statement na admiteren na, sir, wano paglikodan na? Dagito nga kontrabando nga naalaman ni Podkenkuana. For the moment, we followed the standard operating procedures. Manipot itay na tiliwso na ken kadagiti presence, dagiti insulating witnesses tayo kin napamedical. Hanamit nga directly nga idindenay ngem han naketiag sa upay lang. At the same time, your oray may nga malpas amin dagitoy records mi nga masubmit ket ijayton nga maamuan no anan to ti depensa namit kadagitoy result iti operation tayo po. Okay. Sir, deto'y barangay nga pagtaktak man nakas opisyal, no adalang info tayo, sir, drug cleared ka din, sir, wano saan pa? Ti agpaiso apo ito'y edit nga pintig nga 23 barangays. All of the barangays are declared as were declared as drug cleared. Dapay garot iti gaddatmin nga filed for a drug cleared municipality. Ngem hanamit ket sawin nga hanmi nga banbantayan and dagitoy nga surrenderers tayo agtultuloy iti panagbisbisita tayo kanyada. Ket DJ barangay da nga kunayo pagtaktakay man na is drug cleared barangay so nano ka po. Ngam gapo iti dati nga napagsamag, sir, maada nga ta posibilidad nga maikat dati pan nagbalin na kas sa drug cleared barangay, sir. As far as I know, hanya ka state operation iti panakawaswas iti drug cleared municipality. Or I mean barangay kasi damit dagiti records nga na-submit din prior dayto yung nangyaring operation kanya. So barbaron tumanin dayto yung validation kin record tapno makita no di barangay takit eligible pa for drug cleared barangay. Okay. Lastly, Apo Hepe, mensahe tayo, kadagiti kakailian tayo, mo especially kadagiti residente iti iliti pidik, para sa kanan pailaeng iti illegal drugs. Apo Hepe, go ahead. When apo kadagiti kakailian mi dito ilipidig, especially both government or kadagiti employees when no surrenderers ken kadagiti entero mga kailian agtultuloy iti operasyon iti PNP pidig tapno agtultuloy met iti linak kental na tayo ket kuna karod hantayo nga mabalin nga aramiden nga sa lukab tayo wenno tay kun kuna tayo nga protection or shield iti opisina tayo tapno haan tayo nga sumunod iti lintig ket kuman nga alokoyen dagiti amin nga kakailyan nga i-report yo ditoy police station o sa 911 wenno ti hotline no adaman ti monitor tayo nga kastoy iti aglawlaw tayo. Okay, Apo Hepe, agyaman kami ito oras, ken congratulations, iti pa nagbalagyo, iti pa nakatiliw, kada ito yung high value individual, sir. Thank you, Apo Bombo Radio, for giving us the opportunity, Apo, nga ma-magnify dagito yung accomplishments. God bless,